Inggih wantun sira wali. Oh, nika betén punyan kayu kepuh gedé nika. Wadah. Walunatén ira. Walunatén ira. Menawa wus weruh, muang menawa wus siaga, gitu. Angkapang, lepak, wus silang kasar. Mirib suba teka, mirib suba siaga. Kal mapas kawisésan mau. Mapan kanu ada ancak, anak ini mantu. Pan suba jani waké teka di cacapan. Aduh, biasa geni, angkapang, angkapang, panen. Natarin wis mati. Waktu api gedé sajan. Ini perpisahan. Mapan luwung geni dilarang. Panglarang ada madan luwung geni. Ya, ya, kita agama kita berarti di sana luwung geni. Ya, ya, jadi pas kalau leparan luwung geni. Apa akan berarti di sana luwung? Iya, di déwa nglarang luwung geni, siap larang luwung toya. Duh, kapan anu geni? Sida jaya perang lawan gati tanah. Bin kita ada api bisa ngalahang, yéh, ngalahang kowe. Iya, sing mabanding milik-milik bumi sing anu. Wadah, ya, ya, wadah, ya. Alon-alon, Gusti Patih, alon-alon, alon-alon, alon-alon. Alon-alon. Wah, bahaya musuh nih. Odong teka mai dini. Dung kéné yén kasengguh sakti, kasengguh ksatria, bani kén anak luh. Apa buin bani nuwun angkah anak luh sira? Menawa tang siksa ulun nagara tetekan sojan. Sing. Sang Baskara manurut sang Kasinatya Nista makada. Mejah kita di kalanjaran guru makada. Yayan di ngulun kita, yayan kita kang kadiang. Amejah buang tanpa dosa, amejah sekananing lale, menawa tan dusta juga kita. Sing boleh tu, pematian anak sing boleh, pematian anak ini, sing boleh tu. Sebenarnya nolih pelih ikam, pelih peniti malu pelih. Oh, malu. Ayo, malu. Nggih. Mula sesana, Ida Hyang ané madan nglarang panugrahan Ida Hyang Wirawi, mula pacang nyomya, mula lakar nyomya, ané ada di alas bumi. Ya, sing belih kuping beliwat. Apa itu? Liwi panugrahan hukum sakewenangan. Nadah sekarang wang yang kebaruan tadi. Oleh panugrahan Ida Betara Hukum, ingkang sekitar alam, tadi kalau mana anak ini jangan. Ayo, kaya kang saudara. Pinaka panyupadan, pinaka panyumyan. Kok kawasan? Yén nang nyupat, yén nang nyomya, asing wang siksa kang luaksana, jagoan kasupan. Nah, yén nak boleh, menjalan, lan malu dengan badan sastra, mepatut kesupan. Iya, iya, kita, kita. Wang cilik, wang rame, tan halus dosane kepada kita. Mirip sing pelih penjai ngerasuk ane madan panugrahan. Panugrahan di kuda itu, di Jawa Raja, di Jawa Kuku. Nah, cocok, tuh. Secara nak luh satuan. Yén yukti kita arep ketemu jurit lawang sira ratu. Kira kawisaya. Yén mula kéné kang saktian, mula nyamuang ajeg, omongké kawisayane. Lah. Lah. Aji langsung mepoking segala kawisayan. Iya, iya, niki mangkuk ewu berapa bangga. Lah, sila. Aduh. Agung pinarita tangan sisar. Yén kéné silih putra papareng kayun Ida Sang Kaurawa, Ida Prabu saking Yayati Kila Kayangan. Aduh. Yang.